fi do, bredda. Mi tell yuh one ting and yuh gone tell everybody. Yuh tell Paul, yuh tell Marlon, yuh tell Omar, yuh, bredda. A nuh everyting yuh fi talk, bredda. Jah know. Right now, mi nuh know wah fi do. A one man mi tell yuh, bredda, not Jackie, yuh know. Him nuh know seh man a work and spread it. Bumbo. Yo, not even half a somebody yuh nuh fi tell, much less one somebody. Rate di dog, I have faith inna di dog, mi seh, man, if di dog know something, but him know seh man nuh come. So yuh nuh feel seh if yuh tell dat deh man deh, if yuh tell dat deh man deh, him a go tell dat deh man deh, and dat deh man deh a go tell dat deh man deh, and dat deh man deh tell dat deh man deh, den everybody know so fi true, true, true. And nuh everyting yuh hear good fi talk. Yo, mi soon forward yah, man. A true mi a yuh bredda, yuh know. So mi cyaan forward. Mi nah care go nowhere, man. So yuh cyaan bother wid people know yuh business and den di whole world know. Hello. Evening. Hello. Hi. Hi. How are you? Good. First mi a see yuh so fi true, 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 inna Avenue. And? Yeah, yuh know when yuh see person, mi live here, yuh know, that's why mi ask. Yuh know, 'cause mi nuh know yuh first mi a see yuh. Because mi nuh come from here. Right, mi realize, as mi a tell yuh, seh mi nuh first mi a see yuh. By the way, I'm Skinny. Skinny. Dem call mi Skinny, AKA Water Bombshell. So fi true, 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 right true. Kim. Like yuh smile too. Smile bright. Thanks. Yeah. Oh, a so magnet stay, yuh know, connect. So it tek so long fi let go. Nuh feel no way. Yeah, so Uncle John a yuh uncle? A yuh father? Father. Father? Yes. Eh, and him famous so fi true, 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 true. Yeah, true, true. Yeah, but yuh look, otherwise than that, mi nah go pretty up nothing or sugarcoat nothing. Yuh look nice, and di fact seh mi live here and yuh new, and mi single, I mean, we can get to know each other. Who knows, maybe yuh can be my wife. Really now? Sometime down di line. What yuh mean? Mi and match, yuh know, look. See it? And yuh mek mi laugh. Alright, mi mek yuh laugh. I wish one. True, true. Yeah, yuh so shy. And yuh nuh shy, yuh know? Can see it inna yuh face. How yuh know that? True, yuh nuh shy. Yuh just a play hard. Stop play hard, man. 'Cause mi tell yuh, mi seh, mi nah go force yuh. Yuh know, mi just want fi be friends, yuh know, get fi know each other. Who knows? As mi seh, yuh can be mi wife down di line, so in di idea, nothing wrong if mi get fi know yuh and yuh get fi know mi. But mi nah go deh here fi long. Yuh nah deh here fi long? No. So when yuh leave? Soon. Soon? Like, next year? Like in 3 days. 3 days? Yes. Damn. 3 days. So first day we get fi know each other. Second day, we just go out, like, walk and see di place weh it look. And di third day, yuh know, goodbye outing. Yuh know, like, nothing too special, yuh know. 'Cause maybe when yuh come back now, we officially friends, right? 'Cause yuh only a spend 3 days, so we can, yuh know, get fi know each other within 3 days, yuh know. But that short still. 3 days. What we can do inna 3 days? Yuh know what? Gi yuh mi number. And come back so fi true, true, true. I seh I'ma come back. 'Cause yuh look lonely so fi true. And I true, I seh, yuh must lonely and bored so fi true. I like. Mi nuh lonely. Yuh nuh lonely? No. How comes? I try keep yuh company. Yeah. My number go again. 876, I like you. I see. Skinny Water Bombshell, so fi true, true. Thanks. Yeah. So mi soon forward. I seh mi can get a kiss. I mean a hug. A joke, man. Cheer up, man. Soon forward, yeah. Yeah. And mi like yuh smile too, cute. Nice. Thank you. Yeah, yuh seh yuh cute. Nice. Like yuh smile. I hope yuh like mine too. 'Cause our kids, I mean our grandkids, should smile cute like us. Cheer up, man. Look a joke. Sometimes good fi yuh, yeah. Yeah. Keep yuh comfortable and warm and nice. Soon forward. Right. See seh yuh like yuh company, yuh know. Mi soon forward, mi nah stay long, yeah? Yeah, One Touch. Yo. Chop Chop, weh deh gwaan, my bro? Oh, what's weh deh gwaan, man? But there, what's up, what's up? I know it's joke, man. Everything mad. Everything up mi tree, man. Yeah, man. Yeah, smile so. Hey, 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 move so. Yo, if mi ever tell yuh wah a gwaan, my bro, no joke, so fi true, true. Yuh know seh mi a come from mi yard, mi from man. Mi a tell yuh seh, bro, G, buck a nice browning, nice, a so she round so, so, and shape so. Well round, mi friend, man. Yo, no, see yuh a gwaan setting up mi for. Weh seh, up di road? Up di road, bredda. Oh, weh di hell a di name again, man? One elder. One elder daughter. What di man name again? Yuh know yard wid di guinea tree. Di big guinea tree, man, a front so fi true, true, true. Our orange, yuh know, our orange tree now, yeah. Yes, yuh know orange tree, yes, orange tree. Weh seh, buck a browning up deh. Bredda, he browning, brown so fi true and set away so, so. Yo. No joke, mi friend. No, seh, yo, yuh nuh fi easy, yuh nuh fi tell nobody still, yuh know, 'cause dem girl deh that mi a try show seh mi nah tell nobody, mi friend, 'cause dem deh girl deh, bredda, nobody nuh fi know about dem. Dem really come out a house, so when yuh see man, darling, tree, yuh haffi wonder, yuh haffi tek yuh peep and go fi him back. Yeah, dat a 3 days she have inna di avenue, so yuh done know it go already. Yuh haffi move fast then, man. Yeah, man. Mi did tek her number, but true, mi did lef mi phone. So yuh nuh tek yuh number? No, mi give her my number, bredda. Everything seal, every letter, every word weh come out a mi mouth, she deh pon. Oh, she did a laugh wid yuh, though. Be a blush, mi understand, man, mi understand, man. A real talk, man, man. Bro, yuh haffi go back. She deh, bredda. Yuh haffi try fi spend as much time, bredda. Mi nah tell yuh lie. Yo, true, mi a go link mi father. Mi more link mi father. Mi a go deal wid mi father. So Oh. Forward back. Quick, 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 quick. So fi sure a link her. Dem deal wid it, skinny dem, man. Yeah, man, mi haffi deal wid it, man. Yeah, man, yuh haffi deal wid it, man. Dating, man. Dating, man. So yuh go pay her now, though? Yeah, no. Oh, yuh deal wid it fi yuh father? Fi mi father and then mi go link her, 'cause, bredda, dat deh fool too nice, man. Yuh see it? Mi so forward. Yeah, man, skinny, man. Dating, man. Mi go link her up, man, and mek sure seh. Yeah, man, a nice man, yuh know, seh fine, nice, bro. Yo, nice, well nice. Yuh waan see him? Yeah, mi a tell yuh, so yuh find nice brown like a dem deh. Yuh work towards him fast. Yuh nuh hold up. Gwaan, gwaan, mi fam. Yeah, man, do yuh ting, mi fam. Do yuh ting, man. Do yuh ting, man. Yeah, man. Yo, watch out, mi nah tan too long, mi friend, man. I deal with it. Yeah, man, skinny bredda, man. Yuh see it? Yeah, man, do yuh ting, man. Mi friend, man, yuh see it? Out a road, man. Yo, just do yuh ting, man. Chop, chop, outside, up, up. Nah see, no bed, no pillow. No pillow, no pillow, no pillow, yuh mad? No bed, no pillow. No pillow, yuh think yuh get it? For mi. Copper! Wah gwaan, Touch? Yeah, father, weh yuh deh gwaan? Mi deh a gwaan clean down di machine, yuh see mi a seh? Weh yuh mean, man? Yo, Copper. Yuh know seh link mi a come link yuh, it's a ride mi a look after bike, mi fam. Eh, bwoy, yuh know seh right now. Nah, nah, nah gi no ride again, nah gi no ride again, a sell mi a sell it. Mi a let it go, man. Sell yuh a sell it? Yes, man, mi a let it go, man. Yes, man. So how much yuh sell it for? Bwoy. Bwoy, dem ting yah, yuh know. Bwoy, mi tek a 30 still, yuh see mi? Dat a yuh. 30 grand, Copper? Yeah, man, dat a yuh, man. Copper. Wah gwaan? Yuh dinner ready, yuh know. Touch one. So mi see yuh come, man. Yeah, man. So mi a deal wid this first, man. Alright, done and come eat di dinner before di dinner get cold, yuh see. Yeah, man, mi a deal wid this first, man. Mi see yuh, so mi see yuh come, man. Copper. Yeah, man, so yuh see, nuh tell nobody, nuh, Copper. Alright. Copper, real meds, yuh know, Copper, nuh tell nobody. Mi want it, yuh know. Yes, yuh sure seh yuh want it? Wah yuh mean, man, Copper? Copper, weh yuh talk bout 30 grand, man, right now mi want a movements. Right now mi want touch pon di work more, mi can't even, mi nah nothing, be a bicycle, bicycle, mi haffi borrow, man. Copper, yuh nuh fi tell nobody, Copper. Copper, real meds, yuh nuh tell no Copper. So mi can look fi yuh. So mi can look fi yuh come in pon it. Copper, anytime soon, man, inna di next 3 day, man, 'cause mi a wait pon piece a food. Real, man. Yeah, so that's why mi a tell yuh, man, nuh tell nobody, Copper. Don't mek 3 day pass mi, 'cause, bwoy, mi change mi mind too, yuh understand? Copper. A just true I a go through certain stories and I mek I listen and let it go, yuh understand? Just hold on fi pon it, Copper, man. Just hold on pon it, Copper. 'Cause watch out now. Yes, man. Mi have piece a food fi come in. Alright, real, man. Mi want dat piece a bike, yeah. Yes, yuh know, can't left pon here now fi mi can, oh, see, yeah. Bwoy, mi nah, Copper, mi soft right now, Copper, man. Alright. Mi soft right now when di food come in, man, Copper. Mi a work wid di pattern, man, yuh understand? Just do it, just do it, go and do it dirt, yuh know? Yes, man, nuh see a word, man. Mi a come back fi dat. Alright, yes, man. Yeah, man, 30,000. Alright. Copper, memba seh fi nuh tell nobody, nuh, Copper. No, man, a your bike, man. Mi a hold on pon it here, yuh understand? We gonna come and see shine and kiss, and I also come see it too, yuh know. Copper. Yes, man. So hold on pon it. Fi real, man. Tell nobody. Alright, a bedside mi a wipe off and put it right now. Alright, mi fam. And cover it up pon a sheet too. Yes, man. Keep a machine clean and crisp, yuh know, 'cause yuh hear di bad star. Dem yard and get a sale, man. Get a sale from mi yard. Sleep, bwoy. Yuh a go miss yuh, yuh know, gyal. Yuh a go miss yuh, yuh know. Lord Jesus Christ. A go give yuh one last kiss. Yes, man. A go miss yuh, yuh see, gyal. Hold on. Give mi one next hug deh. 'Cause yuh so gone. Alright. Alright, better. Better ready, yuh know, man. Alright, Jay. Satan, weh yuh deh gwaan wid? Weh yuh deh gwaan, Cater? Mi deh yah, man. Don't chat. Yo, alright, yo, yo. Cater, yuh know seh a yuh mi a come link. Pardon, we give a chat now. Yo, Cater. Yeah. Yes, sir. Yuh know seh is a ting mi come link yuh pon, dawg. Yuh know seh di bwoy Copper tell mi seh him have a bike a sell fi 30,000. And yuh know seh pon a big man lef mi, a tell yuh truth. Mi nuh have nothing right now, yuh know, killer. Bombard, Cater, dawg. Bad, man, my friend. Wish mi coulda help yuh still, but not strong. Yo, a same energy still, man. A respect yuh, but guess what now, no? Mi really did want di bike deh, yuh know, bwoy. 30,000, di bwoy a let it go fi yuh, yuh know. Yuh don't want, if yuh get yuh all skating, my friend. I know yuh get it. Boom, yuh know, bwoy. Anyway, still, my father, mi just a gwaan normal, yeah, man. Mi a see weh mi can do, yeah. Yuh know? Support. Yo, just link up di bwoy dem fi mi, 'cause mi just a shoot first. Alright, yeah, man. Yo, mi catch Dustin, mi seh, dawg. Wah gwaan? Copper seh him deh cheap, cheap, 30 grand. Seh, yo, yuh give mi money? Give money and one bike fi ride. Yo, come on. Oh, yeah. Yo, Copper. Copper. Yuh know seh a Cater though. Yo, something mi a forward deh. Ah, I seh 40. Yuh see a gwaan, man, yeah? Yeah, man. Yuh know seh a one wheel mi a link yuh pon though. One wheel? Yeah. None cheap, cheap, I seh. Yes, man, yes, man. Cheap like how much yuh a talk? I want 30 grand. What yuh mean, man? Yo, see it, yuh know. Yeah, right man. Now. Right now. Yeah, man, right now. Clean, clean, my friend, yuh know. Yeah, man. Clean, man. Like a blessing, yeah, man. Yuh see it deh. 30 for? 30, 30 dollar, ready. Ready, man. See it deh. Ready. Anyway yuh take it, yuh understand? Yeah. Yes, man. So watch out now. Yuh have to hurry up and do it fi mi, 'cause, yo, this man a come fi it now, so yuh did already, so just work wid yuh and done now, man. Yeah. Fi real, fi real, fi real, fi real. So dat go, my friend. Yes, man. What yuh mean, man? Alright, now see how. Wah? First come, first serve. Feel nice inna di area. Cash inna pocket. Yuh mean, man? Yo, yo, bro, God, skinny. Weh yuh deh gwaan? Deh, man. Yo, over here, this side. A this side? Yeah, man. A what? Mi not even did know, bro, God. Mi not even did see yuh side tree deh. But watch out now. Yo, mi see Jackson a look fi yuh, man. Eh. Yeah, like, and him look kinda fussy. Like him a look fi yuh hard, man. But mi and di dawg nuh inna nothing. Mi nuh, No, mi nuh look like a really nothing. Nah, a type a fussy deh, man. Like him a, like him, mi nuh know, like him chop piece a food, man. Like him have piece a food fi gi yuh. Boom, I know seh bumba. Mi nuh have mi phone pon mi. Yuh nuh have di dawg number? Mi nuh have Jackson number, dawg. Mi nuh have Jackson number. But mi did tell mi seh him fi deal wid a piece a food. Now mi a wonder if a it him a link mi for so fi cho, cho, cho. A must it, 'cause mi look inna di car, mi see dawg face look. Yo, mi a seh, yo, yuh nuh see Skinny? Yuh nuh see Skinny? Mi a seh, eh. So mi a wonder if a yuh did a do look a running up and down fi him, yuh know? Jah Jah. Yo, watch ya now. Mi a go link di dawg right now, 'cause a good a piece a food him have. Yo, Mi soon circle back, bro, yuh see it? Yeah, man, do yuh thing, man, 'cause remember seh link Browning, yuh know, too, yuh know, so. Oh, oh. Yeah. Yeah. Mi soon forward, man. Yeah, man, do yuh thing, man. Yeah, mi a seh dat. Come on, yuh get dat piece a food deh, yuh know. Yeah, bro. Mi soon, mi soon. Down di road mi a go yah too, man. Run, gwaan now, man. Run, gwaan, man. Di man a shout, man. Piece a food a mek get mi left, man. Why yuh siddung a mi spot? Yuh know, mi never see no man right yah so, so mi just haffi tek yuh spot. Yuh seh mi can tek it? No. Wah yuh mean no? Nice girl like yuh, mi want dis a spot fi mi and yuh. A one somebody spot, nuh two somebody. Like a reading spot dis. Can't read deh? No. Can't read no book deh? No. Like Cinderella, Rapunzel. No. Yuh look beautiful like di princess dem inna di book. Wow. Look at that smile. Smile, mi see. Smile, mi see. Wow! Look at that. What's your name? What's your name? Kim. Kim. Kim? Yes. Kim, what? Mi can get a full name? No. But Kim, my name is Taj. And? Taj would like to know you. Mi nuh waan know yuh. But mi waan know yuh. Yuh see mi come find a spot, Kim. Mi nuh waan know yuh. Although a walk mi a walk pon di road and di sun did hot, mi haffi tek a likkle cool shade. Mi nuh waan know yuh. But seriously, Kim, mi waan know yuh, man, fi true. Yuh look nice. Why? Yuh look nice and mi single and yuh look like yuh single. I'm just saying, assuming. Just move from mi spot. Come siddung wid mi. Mek I talk yuh. Mek I talk. Come on. Mek I get a talk. Siddung, man, yuh nah drop off. Kim, I seh yuh big. Yuh broad though, Kim. Lord God. Yuh look nice, yuh know. Real meds, yuh know, mi nah tell no lie. Mi can get fi know yuh fi true? Like, mi really waan get fi know yuh. No. Really waan get fi know yuh. Yuh know mi ever see mi walk past, isn't it? No. Yuh never see mi walk past? Mi walk past yah so actually every evening. And mi know seh mi always see one girl right at di tree yah, right at di gate tree yah, a read one book. Mi nuh know if a book yuh always a read, but mi always see one girl yah so stay. Mi know seh a Kim yuh name. Mi know seh one nice chocolate brown skin girl live over yah so, man. Wow. Really waan know yuh still. Stand a chance? No. One chance? One chance? One chance? Yes. Why mek yuh seh yes? Look how yuh just did a gi mi beer no while ago. Why yuh just seh, I can seh yes? Why yuh seh yes? Because mi feel to. Yuh feel fi? Yuh feel to? Like a yuh style, Kim, when yuh seh mi can come link yuh back inna, like, tomorrow dem time, get a yuh style. Maybe. Kim, yuh look so afraid. Yuh look nervous, Kim. Mi nuh nervous. Well, my name is Taj, and it was nice to meet you, Kim. But still and still, glad seh mi go care so still, yuh know. 'Cause a long time mi a lay wait, yuh think a just now. But mi a try fi show yuh. Kim, so yuh right? Kim. Kim what? Kimberly? Yes. Kimberly. Nice, yuh know, Kimberly, mi nah tell no lie. Know yuh like mi, yuh know. Know yuh like mi. Am I right? Kinda. From mi see yuh engage inna di conversation so long, man, mi know seh yuh like mi, man. Yuh see. So yuh seh mi can get a number, don't? Mi don't even ask yuh. Put in a number inna dis, yuh know. Kimberly. So yuh know seh tonight, tonight, I call yuh, siddung pon phone all night. Mi love gi woman time, yuh know, mi always gi woman time and dem. Mi love when mi woman feel nice, yuh know. So yuh a get whole heap a time from mi, yuh a go love mi. Yeah, mi a tell yuh, man, yuh a go love mi. Mi a tell yuh. 'Cause anytime mi put my all into somebody, really put my all, yuh know. See mi come wait till yuh three, man, and put in your effort, yuh know, 'cause, yeah, I'm happy to meet you, yuh know. Happy to meet you. Yeah, man. So give mi a hug. That feel nice. Yuh warm though. Alright, Kim. I got you both in here. Yeah. So mi can call yuh tonight? Yes. See it, man. Yuh look nice though, Kim. Nah tell no lie. Yuh really beautiful. Thank you. Bwoy, him nice, eh? But him a move so fast. Him cyaan turn back. Kim. Yes? Yuh know seh one thing mi forget though. The sun so hot, mi want likkle water. Yes, I have ice water. Thanks, Miss Kim. Yes, you're welcome. No problem. Yo, Jackson! Yo. Jackson! Yo, wah gwaan? Yo! Wah gwaan? Mi deh, man. Wah gwaan? Dawg. Deh, man. Mi a gwaan wid. Yo, wah yuh mean wah gwaan, man? Nuh yuh send come call mi bredda, man? Nah, man, nuh send come call, man. A some cold mi deh a hustle up from, man, mek some money, man. Judge. Nah, man, Taj tell mi seh yuh just a look fi mi bredda. No, sir, mi never did call yuh. Nah, man, dat man deh lied, man. Nuh call him, man. Yo, a joke ting yuh deh pon, man. Nah, man. Stop di joking, man. Mi cyaan bother wid di joke joke business, bredda. Nah, man, a some cold mi deh a hustle up, man. Mi never pack up my bag or nothing, man. I say, man, mi fi call him, man. No, yo. Yeah, man, dawg a tell mi seh a good a piece a food yuh a link mi fah. Mi cyaan believe seh. Nah, man, mi sell di cold, mi get di food, man. Mi done tell already, man. So yuh a tell mi seh yuh nuh call mi fi real? Nah, man, mi nuh call yuh, man. A joke dis yah. Yo, watch yah now. Come like a joke. Yo, watch it. Nuh seh 40 still, yeah, 'cause mi nuh understand. Mi call him ready, man. A joke ting dis yah, man. It still hot, man. Yeah, man. Yeah, it still hot, man. Like fire still all night up so fi cho cho. Yeah, man. Fire over deh so, man. Whole heap a fire inna it. Yeah, man. Yeah, yeah. When I seh 40 still, man, yuh see it? Yeah, man. Link yuh. Wait, so when yuh seh dat di piece a food already? Mi call him ready, man. Alright, nuh seh 40, man. Yo. Yeah, man. Yo, joke dis. Man a tell mi seh, why Taj woulda do dat? Tell mi seh dawg call mi, and dawg nuh call mi. A joke ting. Dem way deh when it come to my money so fi true true, yuh know. Wow. Kim. Just meet yuh and mi love yuh already. Really now? Yeah. Den nuh Skinny dat. Yuh know him? Yuh know him? Yuh know seh mi know him. Mi always see him, yuh know. Mi always see him, man. Him always pass mi yard a morning time. A work and something. Oh. Yeah, mi know him. Mi know dat youth deh, man. Okay. But him, yuh nuh know him, yuh nuh know him. Yuh know him? We talk two time. Mi a talk now. Hey. Big belly. Babe, yuh know seh mi want more. Yuh did nice, yuh know. Yes. Yes. So what we do this side? Come on now. Come on. Yuh know seh mi chat too much? A chat mi chat too much, yuh know. Chat mi chat too much. Jah Jah, but mi nuh did a expect seh Dodge woulda do dat. Jah Jah, youth, yuh see when yuh chat too much, anytime yuh chat too much, a dem ting deh reach yuh. Big man ting so fi true, true, true. What a bombshell.